Kot ase na? Ha? Apni kot ase? Ghor te ase. Acha, etu tu apni kun ke huti kena etu video banaise? Etu la opor te apni video bana la opor te moikhan meeting lobole ase. Aru apni la kotha tu iman rough ase tu. Hoi to. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sab ke good evening janai di ase. To aji bi ki ase koile ekta prank video ani ase de. Etu tu kuntu ase koile Athila Vlogs koi kena thakibo de. To ami caption te lagai di ase. Aru moi ke kina support kuri ase, tai ke bi support kuribi de koina etu kotha janai di ase. To moi jun kina kotha kuri jabo ase, bhal para hunibi de. Kile etu phone etu tu volume alop kam di ase na, etu para moi usor te para ahi kena etu apni khan ke bhal para hunibo dibo de. Chalo, sai thakibi de. Jai ase. Hello. Kot ase na? Ha? Apni kot ase? Ghor te ase. Acha, etu apni video upload kura tu 13 days hoi ase na? To 13 days? Hoi. Na, moi ja kali bi upload kurise aru ki. Ekta video banaise na, to beneficiary khan la opor te. Acha, etu tu apni kun ke huti kena etu video banaise? Etu tu ami khan la khushi ase ki. Banabole pare to. Etu tu kun ke hutibo? Ha? Moi khan bi pa nai aro. Pa nai? Hoi. Acha, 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 acha. Etu etia ami khan 5, 6 pale moikhan meeting lobole ase. Hello. Huni ase na? Huni ase, huni ase. Acha, acha. 5, 6 phale moikhan etu meeting lo, etu la opor te apni video bana la opor te moikhan meeting lobole ase. Acha, acha. Kote ase ahibo? Moi ke kobi, location kobi. Kote ase ahibo? ये क्या है? Acha, acha. Etu nai, etu apni khan bia napabi na? Ki bia pabo? Pabole eku right nai. Moi bia pabole eku right nai. Manu hajira kuri kha manu. Iman dukh di ase aro. Acha. Jaldi release bi nokuri diye. Etu karne bana la ase. Etu moi khan la khushi ase etu. Ki etu bana tu ki hobo? Aru apni la kotha tu iman rough ase tu. Hoi to, to right te to kotha kuribo to, kile kotha nokuribo? लेकिन एक second. Nai, hosa. Apni kotha koi ase, kun ase apni? Ni apni last te hi apni phasibo de. Phasile to eta bi phasi jabo, gola te rusi hali na. Phasibole eku kam nai. Phasibo koile to kotha nokuribo to. Moikhan right te koi ase to, right te kotha kuri ase to moikhan na. ये कौन है बे? Nai, etu right te hoile bi tu. Thar kuri na rong paint kuribi koise, poisa thar kuri na rong paint kurise, rong bi discolor hoi ase to etu. Ki bhoi hobo, right te banaise ki? Etu tu kote la ase? Ki fila ase? Apni tu ki colony te thake? Moi jail ward te ase. Acha, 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 thik ase. Apna naam bi Athila ase na? Hoi. Apni kun koi ase? To apna channel tu this month last etu use kuribole paribo de. बात है सर, क्या बात है sir. Manu kono. Kun pra koi kena rakhise etu? Nai. Etu apna channel tu moikhan katibole pare de. Acha, acha, thik ase, parile kati dibi. Oh, upai nai, etu apni khan bishi try kurile bi naparibo. Kile apni etu video bana para tu moikhan la department bi bishi sorom khai ase na. Moikhan tu payment kuri dise hoile bi ki jane apni khan kina kotha kuri ase, etu tu ami khan kobo napare na. Ki laga payment? Payment kurise hoile moikhan la account te ahi na thakibo to. Le payment nakura karne poisa tu naha la ase to. What? Nai, etu ra. Payment kuri na thakise koile tu already ahibo to na, moikhan account te manu khan, moi khan tu ki eku nohoi moi khan karne tu hoile bi, etia eta khabole tu pai ase, hoile bi manu hajira kuri na kha manu khan tu kiman dukh para rukhi ase. Acha. Etia eta rong paint kuribi koise to, thar kuri na rong paint kurise to, poisa bi dia nai. Etia tak bi hali dia nai. Acha, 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 acha. Kiman bar paise? Ha? Kiman bar paise? Duibar paise, first installment aro second installment aro etia third installment pa nai. Etu rong paint kura la to pa nai. To 1.50 pra ghor banabole dise to thar kuri kuri banai kena ita to last wala la to nahali kena ita to 5, 6 years hoi ase. Acha, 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 acha. To beneficiaries khan to kiman jon ase? Moi khan 20, 30 to hobo na. Acha. Hobo la, iman clear tu najane moi manu khan tu hoile bi. Tai khan moi khan, moi ke call kuri na koa hisab te tu 33, 23 ina hobo la. Acha, acha, acha. To etu apna khan eki logo bohi kena etu ekbar video banai dise koile bishi bhal ase. Nahoile etu apni ekla bohi kena video banai thaka tu olop bia ase na. Moi ekla nohoi to, manu tai khan bi ahi na thakise to. Hoile bi moi khan pas jon ina ahi na thakise hoile tai khan camera te ahibole, camera shy khan bishi thakia karne dui jon hi milai kena kura la ase. Acha, acha, etu ase. Hoile bi etu department khan tu etu biswas nathakibo na. Etu apni ekla nishina aro dui jon nishina bohi thaki kena tu video banai thaka tu etu tu bishi ase koina biswas nathakibo na. Aya, biswas nathakile hoise. Manu already manu WhatsApp te bi ulaise aro ki manu clear kuri dise aro, hali dise, government pra tu hali dise koina. Already dikhi jaise aro. Acha, acha, acha. Jane aro ita tak ini hali dibo la tai khan bi. लेकिन एक second. To tate comments. Apni tu kun ki department pra kotha kuri ase naki? Hoi, hoi. Misha ase hola. Ki manu la kotha biswas nai naki? Hoi, tu achanak pra ki? Khali moi prai bana la nohoi, sob manu banai ase. Nai, etu pra mon etu bia napabi na. Kunba kunba khan YouTuber khan banai ase, directly moi ke phone kura tu ki? Nai, etu apni bi dhuri kena rakhibo de. Nai, etu na. Ami hi dhuri kena rakhibo nohoi kena tu apni video upload kurise na. Etu pra etu apna number tu poila pra bisar kena thakise na moikhan tu. Hoi. Oh, aji hi paise etu pra ene apni bia napabi. Ha, kile bia pabo? Hoi. Etu pra apna etu moi khan bi moi khan la right te banaise aro apni khan bi apni khan la right te banaise na. Hoi, thik ase, etu tu awaz uthabole etu right ase apna na. Hoi. Kile apna etia tin bar installment aha nai na, third installment na. Hoi, hoi. Acha, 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 acha. Thik ase. Aro etu kiman pabo nisna ase? 30. 30. Hoi. Acha, acha. To ghor khan tu ki complete hoise? Rong paint bi kuri kena rong bi sapa ya kuri ase, oh. Oh. Sapa khano kuri ase, rong paint kura bi. Sob sapa no kuri kena, ita to alag paint kuribole bi paisa nathaki kena bishi manu rukhi ase. Thik ase, thik ase. Moi ekla nohoi, moi khan to olop solop hoile bi ini tup nakuri na ini boi ase, khai ase kuri hoile. Kunba khan to manu hajira kuri kha manu khan sabi na. Hosa ase, hosa ase. Aji hajira kuri na aji banai khabole manu khan bi bishi ase de. Etu khan karne dangor sab khan bi etu khan karne bhabna kuri di kena kam kurile tu bhal ase to. Moi khan nijor eku dukh napai na boi ase koi na. Thama tham manu khan dukh manu bhabna nukuri na boi thakile tu etu tu dukh pabo to na manu hajira kuri na kha manu khan pap ase to na. Oh, etu hosa ase. Center phale pra release kuri dise koile to phat di dibo lage aro ki iman bandi na rakhi na ki kuribo, manu dukh pa manu khan to iman dukh pai ase. Hosa ase, hosa ase. Etu na. Paisa tu dhar kuri na at least ini example 30 dhar kurise to 5, 6 months kera nai koile to interest loi kena dhar kuri na interest etu na kera kena rakhise, jama kurise koile to interest pra tai la principal bi par kure to na. Hosa ase, hosa ase. Etu bhabna kuribo lage na. Acha, thik ase. Dangor manu khan hoile bi. Oh. Apni tu dangor manu ase na nai na jane, hoile bi dangor manu ase koile tu etu ini eneka bhal kam kurise koile tu Isor pra bi apni khan ke bless kuribo koi na etu koi di ase na moi bi. Acha, acha, thik ase. Etu na. Etu Hello. To guys, moi bishi hanchibole mon jai ba. To etia ami kati dise de, hanchibole napara para na. Aru etia try kuri sabo moi 30 man lagai dibo koina tai logot contact kuribo de. Chalo. Acha, moi side phale etu network alop biya ase na. Etu para tu mon kotha kuri kena etu 30 man hoile bi lagai dibole kotha kuribo. Acha, acha, thik ase. Apni khan ki khushi pai ase na nai? Aiya, apni poisa pabo koina kile khushi napabo? Thik ase, thik ase. Ni 100%. Sathi khan logot dibi ni, nokoibi, apni eklai mon te rakhi lobi de. Acha, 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 thik ase. Yate bohi ase ba. Tai khan tu yate bohi ase. Acha, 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 acha. Moi ki jane ase? Najane, kun ase apni? Apni sab, dangor sab para kotha kuri ase koise na. Na, marzi para kotha kuri ase. Kun ase? Ami ki jane ase? Ha? Najane to. Ne, apna mon te itu manu ase, itu manu ase koina jane ase koile koibi to. Konyak manu ase na ki? Ha? Konyak manu na kun? What? Nai, Konyak manu nohoi de me. To? Nijor Sangtam manu ase. Sangtam manu? Oi. Ki jane, new number ahi ase na jane. Oi, oi, oi. Apna ode ne prank kura laga ase. First te olop suspect kurise moi bi na. Acha, acha. Olop suspect kurise, hoile bi etu tu beneficiary la bi koi ase. To dangor sab para kotha kuri ase la koina bhabna kurise. Moi ke dhuribole na. To guys, ami koi dise de. Tai bi age te tu alop bisas thakise koise. Ek din tu ami khan eki logot bohi kena bi content banai kena apni khan ke dikhai dibole ase de. To jodi tu la video bhal lagise koile like kuri dibi.